Kampaña Partidu Fretilin ba dala neen kontinua ho tipu diálogu domingu ne'e iha subdistritu Laclubar, distritu Manatuto, no hetan entuziazmu husi militantes no simpatizantes. Iha diálogu ne'e Prezidente Partidu Fretilin hateten, prinsípiu Fretilin, povu mak Fretilin, no Fretilin harii husi povu, tanba ne'e tempu to'o ona Fretilin atu liberta povu liuhusi hasa'e kresimentu ekonómiku hodi hatún númeru kiak iha Timor-Leste. Planu Dezenvolvimentu Internasionál ida-ne'e hatete ninia liafuan boot, liafuan lia hun, maka hatete dehan katak atu hasa'e be kresimentu ekonómiku, hodi be hatún, redús be pobreza, atu hatún kiak iha ita-nia rain. Katak ema hotu-hotu tenke halo ita-nia ekonomia ne'e boot, atu ita-nia povu ida-ne'e labele hetan mukit ho kiak nafatin. Katak povu ida-ne'e tenke hetan buat ruma iha nia moris, para atu bele moris ho dignidade hanesan povu, hanesan ema iha ninia uma ho nia fatin. Lú-Olo mós hatutan, tempu to'o ona ba Fretilin ukun hodi fó direitu ba povu, hodi hetan asesu ba bee moos, eletrisidade, harii uma ba povu kbiit-laek, saúde, edukasaun, infraestrutura, no direitu seluk iha dezenvolvimentu ne'e, tanba osan ne'ebé governu uza ne'e povu nian, tanba ne'e povu iha direitu atu goza iha independénsia ne'e. Se karik moras, imi bá iha ospitál, simu ai-moruk saida. Bele-bele maka ida-ne'e. Atu moras ki'ik ka moras boot maka ida-ne'e. Imi bá simu mak parasetamol, para hodi kura moras. Dala ruma la bá tratamentu iha ospitál. La iha tan. Ne'e mak rezultadu. Estrada. Ne'ebé maka iha. Laclubar ne'e piór liu. Atu tama de'it mai iha Laclubar ne'ebá ne'e aat liu. Aat liu. Tinan ba tinan nafatin hela hanesan ne'e. Iha kampaña ne'e mós Prezidente Partidu Fretilin apela ba militante sira atu hili Fretilin hanesan hili ba dezenvolvimentu, no mós hili ba moris di'ak. Kampaña ba dala hitu sei hala'o segunda-feira ne'e iha subdistritu Fatuberliu Vila, distritu Manufahi. Ricardina Amaral, Bonifácio Carvalho, ba Televizaun Timor-Leste.